Sa cellphone video ni Earl Jess Escuro, mahiling ang pagtaong asistensya sa duwang lugadan na persona na nadiskwida sa tinampong sakop kang Barangay 13, Legazpi City. Poko mas o menos alas 8:30 kasubanggi. Sigun kay Police Senior Master Sergeant Jiran Palmones, kang Legazpi City Police Station, lunad kang pigmamanayong motorsiklo, gikan Albay Katedral, pigbabaybay kang 28 anyos sa si Aljon Robrigado ang tinampo pasiring sa sentro kang Legazpi. Alagad na sa abitang kay ni ang 16 anyos sa si Renz Julata na nagbabike sa parehong direksyon. Same direction sinda, allegedly pag abot duman sa PNB, mismong PNB, nabunggo kang motor sa likod sa bike. Base din sa investigation na nagkandak ni investigador, nagluluwas, so Honda ang nakamotor ang may sala din sa nangyari. Suminapo ning lugad sa manibaybang parte kan sa indang hawak ang duwang persona na nagpaparayray pangunyan. Permi man kami nag-aabiso dito sa opisina, lalo sa muyang ipatura kang Legazpi, na ani kaya ang nagkukos ng aksidente, lalo na sa pagbanggi na, so mga nakainom. So ang pinaka-ano talili na ang driver maging responsable na di mag-inom pag mag-drive. Tapos babawal pa ba yan sa batas? Sa presente, dai pa maning pag-uulay ang ambuslados. Alagad pwedeng maampang sa kasong reckless imprudence resulting to slight physical injury and damage to property ang motorista. In kaso na magsaangat ning reklamo ang ibong nalado. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal